perkara-perkara sunnah yang boleh kita laksanakan ketika memasuki bulan Ramadan, di mana Allah lipat kali gandakan amalan-amalan ibadah kita, baik yang wajib dan juga sunnah. Adapun yang sunnah, ada 3 perkara yang akan saya sampaikan. Yang pertama adalah membaca Al-Quran. Membaca Al-Quran bagi setiap muslimin dan muslimat adalah ibadah yang sangat istimewa, di mana diceritakan atau diriwayatkan dalam sebuah hadis oleh Sayyidina Ibnu Mas'ud, di mana Rasulullah SAW bersabda, sesiapa yang membaca Al-Quran padanya suatu kebajikan, dan sesiapa yang membaca Al-Quran, satu huruf dari Al-Quran, satu huruf itu adalah satu kebajikan yang mana Allah akan lipat kali gandakan sebanyak 10 kali. Ketika pembacaan Alif Lam Mim bukan satu pahala, melainkan alif satu pahala, lam satu pahala, dan mim satu pahala. Maka dari itu, raihlah pahala-pahala yang Allah janjikan ini dengan membaca Al-Quran, dengan mentadaburi, yaitu dengan menghayati makna-makna yang ada dalam ayat-ayat suci Al-Quran. Dan sebaik-baiknya ketika kita membaca Al-Quran, yaitu dengan cara tartil, Farattil Qur'ana tartila, yaitu membaca dengan tajwid, makhraj, dan juga penghayatan yang baik. Dan perlu diketahui muslimin dan muslimat bahwasanya ketika kita meninggal, yaitu kita sudah masuk ke alam kubur, tidak ada teman yang boleh menemankan kita kecuali adalah amalan ibadah kita dan juga Al-Quran. Sebagaimana kita ketahui, Rasulullah SAW menceritakan, sesiapa yang mengamalkan membaca surah Al-Mulk setiap malam, maka dia akan menjadi penerang dalam kubur kita. Maka dari itu, di bulan yang mulia, di mana Allah menurunkan Al-Quran pada bulan Ramadan ini, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran. Sesungguhnya dalam bulan Ramadan ini diturunkannya Al-Quran. Maka dari itu, semangat kita melaksanakan ibadah puasa diiringi dengan sunnah-sunnah, terutama kita membaca Al-Quran. Adapun mereka yang masih belajar Al-Quran, membaca Quran secara terbata-bata, sesungguhnya padanya 2 pahala, yaitu ketiga pahala membaca dan juga pahala belajar dari bacaan Al-Quran tersebut. Muslimin dan muslimat, sunnah yang kedua di dalam bulan Ramadan ini, yaitu adalah sunnah menghidupkan malam-malam Ramadan. Kita ketahui juga ketika Ramadan ada satu amalan yang istimewa yang ada pada bulan Ramadan sahaja, yaitu salat sunat tarawih. Sabda Rasulullah SAW, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Sesiapa yang menghidupkan malam-malam Ramadan dengan amalan-amalan sunnah ataupun dengan solat dan beberapa rakaat-rakaat solat sunat yang ada, sesungguhnya Allah akan mengampunkan dosa-dosa kita. Solat sunat tarawih boleh dilaksanakan secara berjamaah ataupun bersendirian. Dan kita sekarang dalam keadaan wabak COVID-19, coronavirus ini, pemerintah, kerajaan ataupun ulil amri sudah pun mengarahkan kita untuk tidak melaksanakan solat secara berjamaah di masjid, surau ataupun tempat-tempat ibadah, melainkan kita diperbolehkan solat berjamaah dengan ahli keluarga kita di rumah kita masing-masing. Ini adalah peluang yang terbaik untuk kita dan juga ahli keluarga kita menyatukan hati-hati dengan penuh cinta dan sayang untuk melaksanakan ibadah sholat tarawih dengan secara berjamaah. Mungkin di antara kita, terutama ibu, terutama kaum hawa, tidak pernah mencium tangan seorang imam tarawih disebabkan mungkin bukan muhrim. Akan tetapi pada hikmah diadakannya sholat sunnah tarawih di rumah, maka istri, ibu, adik-beradik boleh mencium tangan dari imam tarawih tersebut
yang bukan lain adalah ayah, abang ataupun adik dari ahli keluarga tersebut. Maka dari itu kita sama-sama laksanakan sholat tarawih dengan penuh hikmah, dengan penuh rasa rendah diri, dan menjadikannya ibadah yang mengharapkan pahala-pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beberapa amalan menghidupkan malam-malam Ramadan yaitu dengan melaksanakan sholat sunnah, terutamanya adalah sholat sunat tahajud, sholat sunat taubat, dan juga sholat sunat hajat. Sekiranya kita bangun pada awal dini hari melaksanakan sahur, kita akan bangun untuk makan sahur, di mana sahur tersebut pun adalah satu sunnah, di mana inna fis sahur barokah, sesungguhnya ketika kita sahur ada keberkatan. Rugi sekiranya kita tidak melaksanakan beberapa sholat sunnah. Sekurang-kurangnya kita melaksanakan 2 rakaat sholat tahajud, dan memohon pada Allah diberi keistiqomahan sehingga kita boleh melaksanakan sholat sunnah tahajud, taubat, ataupun hajat, ataupun sholat-sholat sunnah yang lain menjadi sesuatu amalan yang istiqomah. Dan istiqomah itu adalah sesuatu yang sangat istimewa. Al-istiqomatu khairu min alfi karamah. Kemudian amalan sunnah yang ketiga yaitu amalan sunnah bersedekah. Sesiapa yang bersedekah pada hari-hari biasa pun Allah akan lipat kali gandakan dari segi pahala dan juga keberkatan. Apatah lagi ketika kita memasuki bulan Ramadan dan kita bersedekah, maka Allah akan lipat kali gandakan pahala dan kebaikan tersebut. Dan sesuatu yang boleh kita raih yaitu bersedekah memberi makan orang berbuka puasa. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh sahabat Zaid bin Khalid, man fatara sha'iman ka'annahu mislu ajrih. Sesiapa yang memberi makan atau memberi buka puasa kepada orang yang berpuasa, sesungguhnya pahalanya sama seperti orang yang berpuasa tersebut, tanpa mengurangi sedikit pun pahala dari orang yang berpuasa. Maka dari itu, momen yang terbaik, momen bulan Ramadan ini kita laksanakan dengan penuh keikhlasan, kita laksanakan dengan penuh keinsyafan. Semoga kita menjadi hamba-hamba Allah yang bertakwa sebagaimana tujuan diwajibkan kepada kita atas kewajiban puasa di bulan Ramadan tersebut.